Ni goto kumanyugwa buna omwalimu gosomorokia asereta Fred Adhiambo bweskuru yoboroso ya Lyombasa egotoka chinsemo chiri chia mugunga hanyamache ni gobona mambia rero muberoto kakora senyomba yaye kengendito se asowe sungia na botra manyekana gwikira nungu kiagera ero nyaraka weita chinga kicho somusomati konyera baroberi gochigotwara omurobelyo bwenyomo amonere tariki 10 omutinyo kano mwaka yo iganiga akorabuna abugoro maragwana barenga no mwanchio yo yikonyera babekire murobelyo yo guchikonyoma na bwango gomutinyo kane igago tumanyibuna ni gabo maragoba barenga no mwanchio ye kolende karabwa kirero mambye chikomulya senchere yesimi nalyatamanyo kire mukegetambokera kwenda senyomba yo mwalimu oyo asanya no mwalimu oyo niga abona esungiria sensemejo ya nyamache kolengana no mwanchio yo yuri guchikobo murugyo yo mutinyo kane gagote yabuna tamanye tingike romugako yo yuri guchikobo mwanchio ye ekikiagera onyara weito sonyara wesungia kara senyomba yaye obutukemeni go bwachakyo kubwatikana ningane yo na nigo abanyakenyero nigo bayicyane tegekolekya sumwalimu yukonyara wesungia asenyomba yaye ekero kelibono ekenyoro kya burigo ko babatwerero banyanyembe ekero bachakire Marita Nkorgo Violet Morara nakeraru korchinse mucha bochiburabu abiro gukumyo kwanene kero nabo kirbono mambi nanyororo mwanchi twagenda terere kupanganera mangana yenyomo uchomotenyo kane mwisho yabeiro gukumeka nanyorire gyangete ngori lande ntwa umanete ntwa kwante kinde kibe tulikuwa vizuri twaragera tukaragera bia njenga yenda ngakorara abana ngamutiga then makana namwakere simire ndabuka ende banga gende gasi tabogoreti yabidingetere nyomba marose nonyicha yanyoma ne basoka gende narinaika nanyoro murangu asigete eroki igoro yuka na igora goswa nyomba nanyore kero gekere sieri kigwete goswa kuigore basi nari nanyora igisungete ngori aki abiru gukumyo kwanene sina cha kueleza introduction ya chokarka no mutenyo yo gatatu alafu nari bari kubangana mbaka mangana y'icyombe koganda ne yenge ko mutinyo kane date 7 buna twabangete kulingana ni anniversary ya buna tegete chikoba. Majina naitwa Amos Ubonyo nikiwa mjomba ama anku ya mwalimu ambaye amefariki. Nimepigiwa simu asubuhi kwamba Fred ambaye alikuwa mwalimu huko Buja ati amepatikana amekufa kwa nyumba. Nimekimbia, nimepata ni ukweli amekufa na tuko na huzuni sana kama familia. Fred amekuwa mtoto wangu tangu babake afe. Mimi ndio nimemlea, nimempeleka shule, nimemelimisha, lakini hali ya Mungu amekufa na tulisema mengi ya hiyo.